اللهم رب هذه الدعوة التامة. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Alhamdulillah, tou grander, tou remersiman pou Allah subhanahu wa ta'ala, selwi ki finn onor nou atraver Lislam. Enn mizilman, se selwi ki li konsian ki se atraver Lislam ki azordi li ena enn valer lor sa later la, li ena enn konsiderasion opre de so Kreater. Vedir, tan ki pou ena Lislam dan li, li pou ena valer lor sa later la, e li pou ena enn konsiderasion opre d'Allah subhanahu wa ta'ala. Pli so Lislam ogmante, pli so valer ogmante, pli so konsiderasion opre d'Allah subhanahu wa ta'ala ogmante. Me de lot kote, si Lislam koumans diminie dan nou, Lislam koumans anleve dan nou, alor nou pe met noumem dan bann difikilte dan sa dunya la, e ena pli boukou, ena pli gran difikilte, pli gran dezoner ki pe atann nou dan axira. Alor, enn mizilman, li bizin vey sa kiksoz la. Eski mo Lislam an bonn sante oubien non? Eski mo Lislam pe prezerve oubien non? Oubien tigit tigit, din ki ena dan mwa pe anleve, oubien tigit tigit, Lislam ki ena dan mwa, sa pe koumans diminie? Alor, enn parmi bann fason ki bann kafir, zot pe travay pou anlev Lislam dan nou, se zot fer nou kontan lelennmi d'Allah subhanahu wa ta'ala. E sa, ninport kisannla ki ena enn tipe mem rezonnman, li pou trouv ki li enn kiksoz ki nou pa kapav fer sa erer la. Kifer? Parski kan nou'nn amenn iman dan Allah, nou'nn amenn iman dan Allah antan ke le Kreater ki ranpli avek pitie e bonte, nou finn et apele pou kontan Allah. Lislam, li repoz lor nou lamour pou Allah subhanahu wa ta'ala. Nou pa bann mizilman parski nou pe per Allah subhanahu wa ta'ala, nou pe viv dan so lobeisans selman sa. Non, nou pe viv kom bann mizilman parski nou kontan Allah e anmemtan nou ena lespwar lor li, anmemtan nou ena lafreyer pou li. Nou napa zis per Allah subhanahu wa ta'ala. Okontrer, nou bizin pe kontan Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, kan nou pe kontan Allah, nou pa kapav kontan Allah e anmemtan nou kontan bann lennmi Allah subhanahu wa ta'ala. Li enn kiksoz ki li napa, personn napa aksepte sa. Parfwa, kan il s'agit de limem, si par exanp, enn kamarad, li'nn gagn lager ek enn kikenn, li pa kontan so kamarad pe fer kamarad ek sa lot dimoun la. E ki parfwa pa neseser kan ou gagn lager ar li, vreman li move. Petet li ena rezon, me pou enn lot kiksoz, pou enn malkonpreansion ki ou finn gagn lager. Me li dan natir insan, si to dir to kontan mwa, to bizin pe kontan selwi ki mo kontan. Nou pa kapav dir nou kontan Allah subhanahu wa ta'ala E dan nou leker ena lamour pou bann ki Allah li deteste. Alor, se sa, anverite, enn parmi bann fason ki nou prezerv nou Lislam, e enn parmi bann fason kouma bann lennmi de Lislam, zot pe fer tou pou tir Lislam dan nou. Zot pe met tou kalite fim, oubien akter, aktris, santer, footballer, zot pe met tou bann kalite figir devan nou, pou ki nou bann zenn, zot admir sa bann kafir la, zot kontan sa bann kafir la, zot swiv sa bann kafir la, zot imit sa bann kafir la, e kan zot pran sa direksion la, li normal ki Lislam pe anleve dan zot. Alor, inshallah, kat khoutba ki devan nou, nou pou koz lor la, afin ki noumem, nou, antan ki paran, nou konpran sa kiksoz la bien e nou met sa dan nou zanfan. Enn fason parle, si ou'nn resi met sa dan leker ou zanfan, ki antan ki mizilman, nou, nou pa kontan kafir, par lord Allah, ou'nn fini proteze kont enn milie fitna ki li ti kapav tom ladan. Si li'nn zis konpran ki antan ki mizilman, nou pa kapav ena lamour bann lennmi d'Allah subhanahu wa ta'ala dan nou leker. Alor, nou get enn tipe dan Koran, kouma Allah subhanahu wa ta'ala li'nn fer nou kone ki anverite, bann kafir, zot napa kontan twa. Sa li sifi pou enn mizilman. Mo kontan selwi ki pa kontan mwa. Mo kontan kikenn ki ena lennmite pou mwa. Mo kontan kikenn ki pe oule detrir mwa. Me sa bann dernie inbesil, bann dimoun ki ena, kouma dir, pena lintelizans ki fer enn kiksoz parey. Li fer kamarad avek selwi ki li enn lennmi pou li. Alor, dan Koran, Allah subhanahu wa ta'ala, li met li kler ki bann kafir, zot ena lennmite pou Lislam. E sa lennmite la, li sinp pou konpran. Ena dimoun, parfwa, zot poz zot kestion, me ki problem avek bann kafir? Ki problem avek bann kafir? Enn kafir, se selwi ki lor sa later la, pena personn ki pe fer pese pli grav ki li. Si Allah subhanahu wa ta'ala, li deteste bann ki bwar, li deteste bann droge, li deteste bann ki dan zina, Allah pou kontan bann ki dan shirk, bann ki dan koufr? E kan enn dimoun li'nn swazir koufr, li merit sa kiksoz la opre d'Allah subhanahu wa ta'ala. Kan li kontan koufr, so lamour pou koufr fer li deteste Lislam, parski Lislam finn vinn pou kondann tou form de shirk. Lislam finn vinn pou kondann tou form de shirk. Pena enn form de shirk ki Lislam li dir sannla kapav les traverse. Tou form de shirk, Lislam finn kondane. Alor, kan Lislam finn kondann bann moushrik, bann la ankoler, bann la ankoler, swa ki zot ti soumet, zot aksepte zot erer, kan zot pa aksepte zot erer, zot ankoler. Vedir bann koufar, zot ankoler avek Lislam. Zot ena enn degou pou Lislam. Ki fer, zot prezant, kouma dir, malgre ki li manti, me zot prezant li koumsa, nou tou nou ena enn tolerans, zis bann mizilman ki pena tolerans. Nou tou nou ena enn tolerans, li manti sa, zot pena tolerans. Zot pretann li koumsa, tolerans la, li prezan partou, mizilman pena tolerans. Li, li dir, zis mizilman ki pou rant dan paradi, zis so relizion ki bon, e bann lezot, se bann kafir ki pe rant dan lanfer. Vremem li koumsa. Me kan nou napa dir sa avek fanatism, oubien avek, kouma dir, enn lennmite ki nou zis ena koumsa pou sertin bann dimoun. Me kouma nou dir sa kiksoz la? Nou dir sa avek lazistis e avek larealite ki bann la zot finn swazir pou viv ladan. Alor enn kafir, li'nn swazir pou viv kom enn rebel lor later Allah. Li'nn swazir pou viv lor sa later la kom enn rebel pou Allah subhanahu wa ta'ala. Kan Allah Rabbul Alamin finn ordonn li pou soumet, li'nn refiz soumet. Kan Allah Rabbul Alamin finn ordonn li pou obeir, li'nn refiz pou obeir. Allah Rabbul Alamin ena degou pou li. Li ena degou pou Allah, li ena degou pou leprofet, li ena degou pou Lislam. E kan nou get bann ayat Koran, Allah subhanahu wa ta'ala fer nou kone ki parfwa seki zot prononse, Ou fini al kone kantite degou ki zot ena. Vedir zot ena enn stil, parfwa kan zot parmi ou, zot servi enn langaz. Zot pretann, nou korek, nou, mo korek ar twa, mwa. Sa se enn langaz. Me dan zot realite, zot ena degou pou din Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala, li dir, "لتجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود والذين أشركوا." Bann ki ena pli boukou degou pou bann ki ena amenn iman. Bann ki pli deteste bann mizilman, se bann Yahoud, bann Zwif ki pe fer domine lor nou bann frer. Pa aster la, depi 70 bann ane pe vini, pe fer domine, pe vini mem. E bann moushrik, bann ki ena shirk dan zot, bann ki bann idolat. Alor, dan sa ayat la, Allah subhanahu wa ta'ala pe montre nou ki sa degou la ena li dan zot sa. Zot ena enn lennmite, e pa enn lennmite sinp, enn lennmite intans pou bann ki finn amenn iman dan Allah subhanahu wa ta'ala, pou bann ki ve dir, soumet a to Kreater, soumet a to Kreater. Alor, kan bann Yahoud, zot pa'nn dakor pou soumet a Allah subhanahu wa ta'ala, li normal ki zot pou ena enn degou pou bann ki finn amenn iman. Allah subhanahu wa ta'ala, li dir, "إن الكافرين كانوا لكم عدوا مبينا." Sertennman, bann kafir, se enn lennmi okler pou zot. Sertennman, bann kafir, se enn lennmi okler pou zot. E sa term la, عدوا مبينا, Allah Rabbul Alamin finn servi sa term la, kouma linn servi li pou kafir, linn osi servi sa pou kisannla? Linn servi sa pou Iblis. "إن الشيطان لكم عدو." E lezot plas, adu, Allah Ta'ala finn dekrir li عدو مبين. Bann shaytan, se zot lennmi. Li enn lennmi deklare, li enn lennmi okler. Allah Ta'ala pe dir, Iblis se to lennmi. Allah Ta'ala pe dir, bann kafir se to lennmi. Me li sinp pou konpran. Parski sa bann kafir la, se bann alie de Iblis. Se bann fidel de Iblis. Se bann lennmi d'Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala, dan so Koran, li finn dir, "إن الكافرين كانوا لكم عدوا مبينا." Se pa kouma dir enn mesaz extremis, oubien bann fondamantalis, oubien tou bann term ki zot servi. Sa se parol Allah. Sa se parol Allah, wi. Nou pa dir dan lasosiete, nou maltret dimoun, nou mal azir anver dimoun, nou kokin dimoun, nou bat dimoun, akoz ki li enn kafir, nou bat li, nou kokin li, nou zour li, nou touy li. Sa, Lislam pa'nn ansegn. Lislam, inn ansegn nou pou ki nou azir bien anver bann zanimo, nou azir bien anver bann dimoun, mem si li enn kafir. Me selman, nou pa kapav les enn kafir gagn enn plas dan nou leker. Sa erer, sa la. Sa se enn erer e li detrir din ki ena dan nou. Nou pa kapav kontan Allah dan nou leker. E anmemtan dan nou leker, ena lamour pou lennmi Allah subhanahu wa ta'ala. Lot plas dan Koran, Allah subhanahu wa ta'ala, li pe averti nou kont bann kafir, li dir, "يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا بطانة من دونكم." O bann ki ena amenn iman, napa pran apart zot, e napa pran apart bann mizilman, pa pran bann kafir, "بطانة من دونكم", napa pran zot, napa pran bann kafir kom bann kamarad intim, kom bann ki to pe dir li to sekre, to pe fer li konn to bann zafer. Si li enn kafir, napa pran bann kafir kom zot bann kamarad intim, "لا يألونكم خبالا." Allah subhanahu wa ta'ala dir, sa bann kafir la, bann la pe fer tou pou koronp twa. Bann la pe fer tou pou tir Lislam dan twa. "ودوا ما عنتم." Pa zis sa. Bann la pe swete, zot pe swet trouv twa dan difikilte. Zot pe swet trouv twa dan difikilte. Si pou enn moman, enn dimoun dir, "Get sa dimoun la kouma pe koze." Si pou enn moman, enn dimoun dir, "Get sa dimoun la kouma li pe koze," si pa li pe sem laenn. Nou zis pran an relasion avek sa lager ki pe traverse la. Depi 8 mwa, 9 mwa, pe touy bann mizilman e lemond pe gete. Lemond pe gete. Nou ena dan lemond ki nou pe viv, nou ena enn gran organizasion, apel sa l'ONU. L'ONU inn fonde ki fer, bann la pe ti dir, an 1945, lager lor later, dimoun mor, bann inosan soufer, dezord, pa kapav ena lager, bizin aret lager. Zot form l'ONU. Zot ena ladan sipa Konsey Sekirite. Konsey Sekirite, li veye, fodre pa ena lager lor sa later la. Fodre pa ena lager lor sa later la. Pran depi 1945 ziska zordi, enn ti moman ankor nou pou gagn 100 an, nou dir, be nou al get dan listwar l'ONU la, konbien lager linn arete? Konbien lager linn anpese? Wi, linn anpese kot ena sipa de group kafir, oubien ena enn group mizilman, ena so lintere ladan. Ena so lintere ladan. Sinon, nou tou nou kone, enn par de, enn apre lot, konbien lager finn ena, pe ena, pe kontigne. L'ONU, se pa mwa ou, se pa mem sipa enn prins, lot prins, enn prezidan tel pei, enn lerwa tel pei. L'ONU, enn fason parle, se zot mem, dan langaz kafir, zot mem propriyeter lemond. Dan langaz kafir, zot mem propriyeter lemond, zot fer seki zot oule, me get kouma zot les, vedir bann kafir, masakre bann mizilman, masakre bann mizilman. Wi, ena sertin, parmi bann kafir pe lev lavwa, li pa bon sa, li pa bon sa. Se enn linzistis, se enn linzistis, me Allah subhanahu wa ta'ala finn met li kler ki anverite, bann la kontan kan zot trouv twa dan difikilte. Allah dir, "قد بدت البغضاء من أفواههم وما تخفي صدورهم أكبر." Linimite finn fini vizib lor zot lalang, finn fini vizib lor zot labous, vedir par zot bann parol. Zot fer sipa karikatir leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Muhammad ti pe agas twa. 1400 bann ane de sela, li fini mor, li pe agas twa. Non, zot ena enn problem avek Lislam. Zot ena enn problem avek din Allah subhanahu wa ta'ala. Allah Rabbul Alamin dir, sa degou ki to pe trouve la, inn fini vizib, seki zot pe kasiet dan zot leker, li plis ki sa. Zot degou dan zot leker, li pli intans ki sa bann parol ki zot servi kont twa la. Allah Ta'ala dir, "قد بينا لكم الآيات إن كنتم تعقلون." Nou'nn fini met bann ayat kler devan zot, si selman zot rezone. Nou'nn fini met bann ayat kler devan zot, si selman zot rezone. Azordi, kan nou get mizilman, pei mizilman, kouma dir enn fason parle, si ti ena pou ador pei kafir, zot ti pou ador pei kafir. A tel pwin, kouma zot emerveye avek kafir. Pourtan nou Koran pe ansegn nou ki sa bann kafir la, se bann lennmi d'Allah, lennmi leprofet, lennmi Koran. Ou trouv, sipa ena sertin dimoun, zot pou debout dan bann plas piblik, zot pou bril Koran, oubien zot pou donn koutpie Koran. Kifer? Parski zot ena degou. E Allah Ta'ala pe dir, seki ou pe trouve la, sa tigit sa, seki ena dan leker, li pli intans ki sa. Allah Ta'ala dir, "ها أنتم أولاء تحبونهم ولا يحبونكم." La osi, mizilman pa oule konpran. Allah Ta'ala dir, get twa, to pe kontan li, li, li napa kontan twa. La osi, mwa mo Ronaldo, mwa mo Messi, mwa mo tel santer, santez, akter, aktris, ki, kouma dir, ador ros. Allah Ta'ala dir, ala to'nn kontan li, li napa kontan twa. Reflesi lor sa ayat la. To pe kontan li, li napa kontan twa. To pe krwar, to met enn t-shirt oubien to ekrir Ronaldo lor to ledo, Ronaldo inn kontan twa. Enn lennmi d'Allah subhanahu wa ta'ala, wi, kouma nou pou trouve. Ena bann rol zot amene parfwa, ki zot deklar sertenn kiksoz, me dan zot leker ena li lekontrer. Allah subhanahu wa ta'ala, li pe averti nou, to pe kontan bann la, bann la pa kontan twa. Wa tu'minuna bil kitabi kulli, to krwar dan so liv. E nou, nou krwar dan tou liv. Vedir problem la, se problem la ar li. Nou krwar dan Tawra, nou krwar dan Injil, nou krwar dan Koran. Problem la ar li. Li ki'nn refiz krwar dan Koran. Li, li'nn refiz krwar dan Koran. Allah Ta'ala dir, "Wa idha laqukum qalu amanna." Kan sa bann kafir la vinn kot twa, zot dir, "Nou'nn amenn iman." Zot koz ar twa, langaz koumadir zot pena okenn problem ar twa. Zot koz ar twa koumsi zot respekte twa. Wa idha khalaw, kan zot antre zot, addu alaykumul anamila minal ghayz. Zot mord zot, kwa, ledwa avek degou ki zot ena pou twa. Otan degou zot ena. Pourtan sa dimoun la, kan li vinn dan to, li vinn dan travay, kan li zwenn twa, oubien lor sime kan li zwenn twa, kan li koz ar twa, koumadir, to krwar, mo krwar, nou tou krwayan, nou tou, kouma ena sertin dir, nou tou zanfan Bondie. Sertin parol kouf, shirk, nou pa gagn drwa dir, me bann kafir, sertin dir, nou tou zanfan Bondie. Se bann parol ki zot dir. E get Allah Ta'ala ki dir, kan zot antre zot, kan zot ar twa, zot dir nou tou enn sel. Kan zot antre zot, zot mord zot ledwa, sitan zot ena degou pou twa. Otan degou zot ena, zot ena pou twa. Allah Ta'ala dir, "Qul mutu bi ghayzikum." Allah dir, dir bann la mor avek zot degou, avek zot koler. "Inna Allaha alimun bi dhati sudur." Allah Ta'ala li konn seki ena dan bann leker. "In tamsaskum hasanatun tasu'hum." Si ariv twa enn dibien, bann la napa kontan, bann zot sagrin. "Wa in tusibkum sayyi'ah yafrahu biha." Kouma enn maler tous twa, bann la kontan. Kouma enn maler tous twa, bann la kontan. Alor, sa se ayat Koran. Nou pa'nn amenn, okont, nou pa'nn amenn mem parol leprofet ziska ler. Nou'nn amenn parol Allah dan nou Koran. Pou fer nou konpran, o twa mizilman, kan nou pe pratik Lislam, nou pratik Lislam pou fer Allah plezir. Nou pa kapav pratik Lislam, nou oule pratik Lislam pou ki kafir satisfe avek nou. Zordi sa se enn vreman gro erer ki boukou dimoun finn tom ladan. Li pe oule pa paret, li pa oule prezant kouma enn teroris lor sa later la. Li vre, Lislam, li kondann teroris. Li vre, Lislam pa'nn ansegn bann al met bom isi, al met bom laba pou touy bann sivil, pou touy bann inosan. Me anmemtan, nou pa kapav pe azir lor sa later la, koumadir nou pena okenn problem ar li. E koumadir li enn extra bon dimoun, li extra kontan nou, li extra respekte nou. Si nou oule prezerv nou Lislam, gard dan nou leker lamour Allah e gard dan nou leker degou pou bann lennmi Allah subhanahu wa ta'ala. Si dan nou leker lamour kafir koumans rantre, alor kone ki nou Lislam pe anleve, parski nou lamour pou Allah subhanahu wa ta'ala, li pe diminie. Ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou lakonpreansion. إن الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Touzour konsernan avertisman Allah subhanahu wa ta'ala kont bann kafir e kouma bann la, zot ena enn degou pou Lislam, zot ena enn degou pou din Allah Rabbul Alamin, zot ena enn degou pou Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Nou kone bann pei, zot bann sipa hijab, e kan nou get zot polisi, zot dir, nou, nou krwar dan lademokrasi. Ki definision de so demokrasi? Enn fason parle, enn dimoun li anvi marse zis enn bout latwal lor so ledo, lor so lekor, li gagn drwa, li lib. Lot la anvi marse de bout latwal, li lib. Lot la anvi marse trwa bout latwal lor so lekor, li lib. Enn lot, li anvi marse, zero bout latwal lor so lekor, li lib. Nou pou zis dir li, pou lemoman, to fer li dan to kan. Pou lemoman, to fer li dan to kan nidis, nou pa pou vinn agas twa, e to gagn drwa fer li. Tou gagn drwa. Me selman, enn tifi dir, "Mo anvi kouver mo latet." Non, to pa gagn drwa. Non, to pa gagn drwa. Konbien pei, enn apre lot, enn apre lot, ou tann dir, hijab ban, hijab ban, hijab ban. La osi, ou pa pe trouve ki ena enn travay pe fer kont Lislam? Ena enn degou ki ena dan zot ki pe fer zot konbat din Allah subhanahu wa ta'ala. Allah Rabbul Alamin, li dir, "قل يا أهل الكتاب هل تنقمون منا إلا أن آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل من قبل وأن أكثركم فاسقون." O bann Ahlul Kitab, kifer to mekontantman avek mwa? Kifer to mekontan avek mwa? Kifer to pe ankoler avek mwa? Allah Ta'ala dir, "هل تنقمون منا إلا أن آمنا بالله." Eski to pe ankoler avek mwa zis akoz mo'nn amenn iman dan Allah, "وما أنزل إلينا وما أنزل من قبل"? Nou'nn amenn iman dan Allah e dan liv ki'nn desann ver nou e dan liv ki'nn desann avan nou. Samem tou, vedir, ki zot problem avek mizilman? Samem tou, parski nou dir ador le Kreater, napa asosie avek li. Sa zot problem. Sa zot problem. Alor Allah Ta'ala pe dir, demann sa bann Ahlul Kitab la, ki to problem ar nou? Ki zot problem ar nou? Allah Ta'ala dir, dir bann la, zot problem avek nou, se zis akoz nou'nn amenn iman dan Allah e nou krwar dan Lekoran. Allah Ta'ala dir, "وأن أكثركم فاسقون." Laplipar, mazorite parmi bann la, se bann fasik. Allah subhanahu wa ta'ala, li dir, "يرضونكم بأفواههم وتأبى قلوبهم وأكثرهم فاسقون." Bann la, zot kapav anbet twa, fer twa satisfe par zot bann parol. Zot vini, zot koz ar twa, to'nn krwar zot korek. To'nn krwar ki bann la pena degou pou twa. Allah Ta'ala dir, "يرضونكم." Zot sers pou fer twa satisfe. "بأفواههم", par zot bann parol. "وتأبى قلوبهم." Me zot leker pe refiz twa. Zot leker ena degou pou twa. "وأكثرهم فاسقون." Mazorite parmi bann la, se bann fasik. Nou'nn koz taler la, dan l'ONU, nou ena seki apel Konsey Sekirite. Nou ena enn lot, dan l'ONU, ena enn lot brans. Sannla, li gagn boukou sagrin bann dimoun, bann zanfan, bann pov. Li fer boukou travay. Apel sa UNESCO. Apel sa UNESCO. Boukou dimoun, zot gagn anbete par UNESCO. Petet kan pou gete koumsa, kan zot explik konsernan zot mem, nou la pou promouvwar ledikasion, nou la pou eradik lapovrete. Kot zot eradik povrete? Kot sa? Ki sa pei mizilman ki finn touse par lapovrete, zot finn vinn pou eradik sa? Non, okontrer, zot vinn pou kokin rises de bann pei mizilman. Tou dimoun kone, finn ena, epi zot finn rant dan Afganistan, inn fer 20 bann ane laba, apre inn ale, ki inn al fer laba? Tou dimoun kone, tou dimoun trouve. Se bann dimoun ki zot rantre, zot pran ou rises, zot ale, zot kokin ou rises. Konsernan UNESCO, nou sit parol d'enn savan. Enn parmi bann savan ki fini mor, Sheikh Hamad Al-Ansari, li dir, "منظمة يونسكو ومنظمة الماسونية أكبر وأخبث وأجرم منظمتين في العالم." Lor sa later la, seki nou apel UNESCO e lafranmasonri. Lafranmasonri, boukou dimoun, zot deza okouran. Zot konn ki lafranmasonri, se bann adorater Shaitan. Me kouma dir UNESCO la, li pas kom bann bon dimoun lor later. Sa alim la dir, sa de la, pena pli move, pena pli gran kriminel ki bann la. Pena bann pli gran kriminel ki bann la. Ninport kisannla ki, par exanp, enn zanfan ki al lekol, Si li al lekol e li pe fer listwar. Dan listwar, kan pe fer listwar lemond, listwar lemond, zot explik samem. Kouma finn ena fondasion de l'ONU, so diferan brans, Konsey Sekirite, UNESCO, lot, lot, sa bann bon travay. E lerla mem ki, kan enn zenn mizilman, li pa'nn aprann so din, li al kolez, li al liniversite, bannla andoktrinn li an se konsern bon travay ki l'ONU, UNESCO pe fer, li al krwar bel zafer. Li al krwar bel zafer. Sa parol ki Sheikh Hamad Al-Ansari pe dir, UNESCO, se bann pli gran kriminel, enn dimoun ki pa konpran Lislam, li pa pou konpran sa parol la. Fodre enn dimoun, li konpran Lislam, e li konn sa bann la, kouma dir, zot plan travay, kouma zot vinn pou eradik Lislam. Lislam dir nou marye boner. Bann dir nou pa marye boner. Lislam dir gagn boukou zanfan. Bann vinn dir nou pa gagn boukou zanfan. Sa travay UNESCO. Sa se travay UNESCO. Ou profet dir ou gagn boukou zanfan. Bann dir non, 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 to pou vinn mizer. To profet dir twa marye boner. Li dir non. Enn krim sa, si ou marye enn tifi, li pa ankor gagn 18 an. Enn krim sa, si ou marye enn tifi, li pa ankor gagn 18 an. 17 an li ena, 14 an li ena, 1 er dimatin, 2 er dimatin, li al diskotek, li pe retourne, kisannla linn zwenn, kot linn ale, kot linn vini, pa enn problem. Li marye, enn krim. Li marye, so papa debout pou marye li. Papa garson, papa tifi, vini. Ek enn maryaz, vini, vinn pran tifi la, amenn lakaz, avek tou respe. Non, pa gagn drwa. 1 er dimatin, 2 er dimatin, li al danse dan diskotek, sa ena gagn drwa, li lib. Pa zis li lib. Si ou anpes li, ou kapav anplis dan ou lakaz. UNESCO pou vini dir non. Nou bizin sekiriz nou bann zanfan. Alor, get kouma li inportan, bann frer. Nou anvi gard nou Lislam dan nou leker, konn nou lennmi. Si nou pa'nn konn nou lennmi, nou gagn anbete par nou lennmi. Ki Allah subhanahu wa ta'ala li protez nou. Inshallah, semenn prosenn, nou pou kontigne. Subhanakallah.